warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahabat-sahabat sekalian. Tajuk yang menarik, tahun 2015 dalam perspektif Islam. Dari segi konsep masa, tahun yang lepas adalah merupakan satu pengalaman, satu kenangan, dan merupakan sesuatu yang tak akan kembali. Lan tarji'al ayyam, tidak akan kembali hari-hari yang telah lewat. Dalam perspektif Islam, masa dibagi menjadi 3 bagian. Zamanul Madi, masa yang lepas; Zamanul Had atau Hal, masa yang sekarang; dan Zamanul Mudha'ah itu yang akan datang. Bila saja tahun baru 2005, berbagai-bagai di antara kita cara menyikapi, aduh, ini 2005 ini bukan tahun Islam, dia tak nak sambung. Dia macam tak ada benda yang spesial, tak ada apa benda pun. Tapi karena dia menganggap itu bukan tahun kita, tahun orang kafir. Ada juga di antara kita pun dia menyambut dari segi menghargai atau sebagai tanda masa yang baru atau sebagai sempadan dari masa ke masa yang lain. Kalau tahun Hijriah dia sambung. Tapi saya melihat tahun baru ini sebagai konsep masa, tahun yang baru. Termasuk golongan orang yang rugi sekiranya semalam dengan saat ini serupa. Kalau sama itu tak ada peningkatan. Lagilah kalau saat ini lebih teruk daripada semalam. Dan apa yang patut kita buat? Esok mestilah lebih baik dari hari. Itulah yang akan kami berikan berdasarkan pengalaman pengembaraan saya dalam dunia pendidikan. Sejak tahun 1995 saya memulakan kerjaya saya sebagai trainer cara cepat membaca Al-Quran kaedah Iqra. Masa itu saya buat di perkampungan di Universiti Malaya, namanya Kampung Awal. Alhamdulillah ramai di situ anak-anak kaki tangan, sama ada pensyarah ataupun staf-staf universiti belajar Al-Quran. Dari pengalaman ke pengalaman, ada mengalami satu situasi peningkatan ya. Bermula dari Pusdiklat Iqra, saya buat pusat latihan didikan ya, Iqra. Kemudian pada tahun 2000 sudah kita naik antara. Saya buat tuition center di Taman Kirara, Taman Kirara sini dia tak jauh dari sini, yang bernama Iqra Education Center. Masa itu saya berdebat juga dengan sahabat-sahabat saya, kenapa mesti ada education? Sebab kita bukan hanya sekadar memindahkan ilmu atau mengajar saja, tapi aspek akhlak itu juga perlu diambil kira. Cara kita mengajar, cara kita menyampaikan satu ilmu itu satu hal yang sangat penting. Jadi kita bukan bersifat hanya mengajar, memindahkan ilmu saja, tapi dalam masa ini kita perlu mendidik. Macam mana cara kita mengajar, kita menyampaikan ilmu. Ini satu faktor yang sangat penting.
Tapi ramai sekarang orang hanya memindahkan ilmu mengajar, aspek-aspek akhlak kurang diperhatikan, sehingga yang penting dia boleh, maknanya dia hanya kembangkan aspek indah saja, aspek motorik, ya, aspek-aspek akhlak ini kurang diambil. Kemudian pada tahun 2005 ya, dah meningkat. 2005 kita buat namanya pusat ikro, pusat ikro di Bandar Kirara. Bandar Kirara memang di mana kita buat sentiasa mendapat sambutan yang baik. Bahkan satu ketika saya buat majelis khatam Al-Quran dan Iqra atau majelis convocation yang saya buat secara maksimum, yang jarang orang buat, melibatkan budget yang tinggi untuk menguraskan satu majelis itu. Disitulah pengalaman yang sangat menarik ketika kita mencari, mendapatkan sokongan pada individu tertentu. Ternyata dari pengalaman yang sudah itu ramai bila kita sudah bergerak, ramai orang yang nak tolong kita, yang nak membantu kita. Mungkin karena tahu ketulusan kita, matlamat kita untuk syiar mempertabatkan Al-Quran, sehingga ketika itulah rasa penat, letih apa semua hilang. Di samping kita tidak menafikan, ramai juga orang yang mempertikaikan apa itu makan Quran, apa ini, wah itu bid'ah lah, Rasulullah tak buat, ada juga. Tapi lebih dari itu kita lebih bersifat syiar, dan disitulah alhamdulillah ramai orang yang tahu. Sebab kalau kita berpikir betapa susahnya, banyak kerja yang kita buat, tapi kalau kita tangani dengan ikhlas akan dapat berjalan dengan lancar. Dan alhamdulillah hingga tahun 2005 ini alhamdulillah saya tanpa sedar dengan kesibukan harian 7 hari 7 malam berkhidmat untuk Al-Quran ini, saya pun telah buat perancangan baru dari institusi ke institusi yang pernah saya buat, sampailah satu tahap insya-Allah lebih baik dari yang sebelumnya. Saya sudah sampai ke tahap buat ingin sudah membuat Akademi Al-Ikhlas. Di situ merupakan konsep pembelajaran sepanjang hayat. Pelajar saya mulai kanak-kanak sampai orang pensiun pun yang baru mulai belajar ada. Jadi sepanjang hayat. Jadi mana-mana orang yang memerlukan pertolongan, bantuan dan sungguh-sungguh ingin belajar Al-Quran akan kita tolong tanpa banyak syarat. Itulah alhamdulillah. Maknanya situasi inilah 2005 ini kita telah melangkah yang lebih baik dari yang sudah ada. Oleh itu saya pesankan pada semua, pastikan ya, yang kemudian akan lebih baik daripada yang sekarang. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.